Kalau nyari bini, ya, yang penting nurut sama laki, kagak nuntut macem-macem, pinter masak, pinter ngurus bayi. Iya bang, bener tuh bang. Kalau buat bini kagak perlu yang cakep-cakep amat. Ngapain sih lo? Ikut-ikut campur aja. Tuan lo apa gue? Yang jelas tuaan abang. Nah, lu tahu kalau lu udah tua, makanya lu buru-buru kawin. Hanya. Bang, kalau mau punya bini yang sifatnya keibuan, sabar, rame, nikahin aja tuh si Menititin sama Ice. Borong semuanya deh sama abang. Lu ngomong sembarangan, boro-boro tiga. Ah, tuh aja runyem begitu. Habis, cari bini aja banyak banget syaratnya. Mana dapet-dapet, susah deh. Iya bener juga adek lu, Mat. Kalau lu mau cari bini yang keibuan, yang apa tuh? Kapan lu mau dapetnya? Cari bini kan nggak perlu buru-burunya. Kalau cari bini buru-buru, sale-sale dapet centong kaleng yang kagak bener. Emang iya kalau umur lu masih muda. Nah umur lu udah kepala empat. Kalau kagak buru-buru kawin, mau jadi apaan lu? Jadi mumi kalinya. Lu tuh yang bakal jadi mumi. Sorry lah ya, ayo sih jadi mami aja. Duduk dulu dah. Bentar ya, gue suruh bini gue siapin makanan. Iya. Honger nih. Jangan lupa ada telur, nak. Nah, karpus boleh aja lu. Belajar yang bener ya, Dik ya. Iya. Biar naik kelas, Dik. Iya. Lu nyayur apa, Meh? Ngesop ame goreng tempe, Bang. Lu angutin dulu dah. Lu bawa ke depan. Temen-temen gue belum pada makan tuh. Saya juga masih Dik belum makan, Bang. Ya, kalau lu mah gampang. Lu beli aja di warung Tegal. Lagian nasinya juga tinggal dikit, Bang. Mana cukup? Ya, dikit kek. Banyak kek. Lu bawa aja ke depan sono. Asi burit masih nor kan? Masih, Bang. Tapinya kan masih diremin, Bang. Ah, kagak usah diremin. Digoreng aja semua telurnya. Ntar si Burik kagak punya anak dong, Pak. Ah, kita beli yang gede. Biar gampang empaninnya. Lu. Mana sih sayur? Pak, ibu kota Nusa Tenggara Barat mana sih, Pak? Ya, lu ngapa nanya sama gua? Lu tanya sama guru sono. Untuk apa lu gua sekolahin kalau lu masih nanya-nanya aja sama gua? Nah, ini kan PR, Pak. PR. Ah, gua mau mandi. Gerah gua. Kagak usah dipisahin. Dibawa aja semuanya ke depan. Pisahin buat si Sidik, Bang. Lu mau bikin malu gue? Udah lu bawa aja semuanya ke depan. Sedikit aja, Bang. Kan udah gue bilang tadi. Si Sidik lu beliin aja nasi bungkus di warung Tegal depan sono. Ah, resek banget sih. Kalau nyari bini, ya, yang penting nurut sama laki, kagak nuntut macem-macem, pinter masak, pinter ngurus bayi. Iya, Bang, bener tuh, Bang. Kalau buat bini kagak perlu yang cakep-cakep amat. Ngapain sih lo? Ikut-ikut campur aja. Tuan lo apa gue? Yang jelas tuaan abang. Nah, lu tahu kalau lu udah tua, makanya lu buru-buru kawin. Hanya. Ayo jadi serba salah kalau begini. Kemana lu? Tidur. Orang disuruh kawin susah amat. Bang Mamat masih patah hati kalinya. Patah hati? Patah hati sama siapa? Patah hati sama apa? Fatime. Dulu. Fatime lagi, Fatime lagi. Dia kan udah punya laki, udah punya anak. Apalagi yang diharapin? Jandenya kali. Hah? Jandenya? Nah waktu si Fatime masih perawan aja gua kagak setuju. Apalagi udah jande. Masakan bini lu enak juga, Nak. Iya, bikin saya nggak bisa berhenti makan saja. Udah lembat aja semuanya. Jangan udah makan ini. Mak, saya lapar. Sidik tunggu di luar dulu. Mak ambil duit. Ya, ini. Kenapa lu yang tahak sih? Sorry, Cos. Cos, nanti gantian ya, Cos. Iya, cerewet amat sih lo. Enggak, kalau nggak diingetin nanti kamu lupa. Kagak. Aduh, kenceng dong. Nah, begitu dong, baru enak nih. Asik. Cari yang banyak anginnya ya. Lo, jangan ketik-ketik kodong lo. Lo. Wong kok bingung ke. Dikerasin katanya sakit. Iya. Dipelanin katanya geli. Lu geliin. Wong edan. Mbak Fatimah